Esaki semper ta bon. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba. Oyentenan, bon tardi. Bon bini den nos programa di tur siman, Nos Bèrdat, e programa kaminda semper nos ta hasi nos esfuerso pa pone e realidat di e komunidat ku nos ta forma parti di dje ya pa vários hopi aña kaba, pone e realidat ei bon kla manera nos ta mir'é dilanti, di forma ku tur hende por komprondé i asta un mucha di ocho aña por komprondé kiko nos ta papia di dje. Danki di ta sigui nos, danki di ta huntu ku nos awe tardi tambe. Un saludo pa nos amigunan, nos rumannan na Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius i tambe esnan ku ta sigui nos apesar di e friu anto lat djanochi aya na Hulanda ta sigui nos. Un danki di tei. Awe nos tin un programa variá manera semper i den e programa aki lo mi hiba kòmbersashon ku señor James Finis ku ta yegando, anto nos lo trata algun punto sumamente interesante pa informá tur esnan ku ta skucha nos, pa informá komunidat di Boneiru na promé lugá. Mi ta kere ku Wardando e momento cu James yega y instala su mes pa e ta cla pa haci duna su parti pa nos dos realisa e programa, mi ta pasa pa un pensamento y di e forma ey tambe mi ta duna James e trankilidat pa e yega i instalá su mes. E pensamentu aki ta karga e título Pan i Sirko. Pan i Sirko. Ku mi orea na kurason di nos komunidat. Mi ta skucha zonidonan di intrankilidat, iritashon i deskonfiansa pa ku nos mes ruman. Lucha dia pa dia pa sobrebibí, anto ora mi mira nos desinteres òf inkapasidat pa mira nos realidat, e serká den kua awe nos tur ta huntá, mi ta pensa, Roma ya a atvertí nos di esaki. Duna nan plasernan superfisial, anto nan lo no lanta nunka. E poeta romano Juvenal a skirbi di pan i sirko, òf pan i dibertishon. Na latin e ta panem et circenses. Kon lidernan tabata tene e hendenan ketu, mansu, sumiso, no pasobra tabata solushoná nan problemanan, sino pasobra tabata duna nan di kome i tabata entretené nan. Duna nan pan grátis, duna nan espektákulo grandi, mantené nan bista okupá, anto nan lo no kuestioná nada nada. Loke ántes tabata gladiadornan den koliseo, awe a bira bisiña kontra bisiña na Boneiru, famia kontra famia, preshon na trabou, Deskriminashon sistémiko den enseñansa i komunidat, salarionan na florin miéntras kosto di bida ta na dòler, iritashon, diskushon, presensia di sirko asta den reunionnan di Konseho Insular, òf. Kiko otro ku ta pa mantené nos hendenan distraí pa no focus riba loke realmente ta importante? Sea konsiente òf inkonsiente, ami ta konvensí ku ta konsiente, ta mantené nos hendenan entretené. Ya asina no tin mester di empoderá nos. E parti mas tristu ta ku no ta esnan di pafó i paden ku ta sembra distraishon, sino nos mes hendenan ku ta aseptá esaki i ta adikto na dje. Roma no a kai den otro simplemente pa motibu di enemigunan di pafó. El a kai den otro pasobra hendenan manera abo i ami a stòp di pone atenshon. Kisas esaki ta e lès pa nos awe. No laga e sirko dominá bo asina tantu ku bo ta lubidá di usa bo bos. No troka bo derecho i poder pa entretenimentu, i no laga distraishon stroba bo wowo di mira loke ta sosodé realmente. Historia ta ripití ora hende no ta usa su wowonan pa nota òf realisá su situashon, anto pió ainda, bira parti di e distraishon. Pan i sirko, e pensamentu, artíkulo aki a haña bida ku un kinipi di wowo pa un mensahe sin título di Larry D. Singer riba. Facebook dia dos di desèmber 2025. I entretantu James t'ei, señor Finis t'ei, oyentenan, James, na bo pa saluda nos oyentenan. Si, danki Sidney. Bon tardi oyentenan. Si nos ta awe trobe un djaluna tardi pa informa y educa y concientisa. Esey ta e meta di nos programa y Sidney a be campeon pan y circo. Anto Sidney esey na bis'e na final nos no lo corda. E enemigo mas ta nos kòrda silencio di nos amigonan. Sí. E silencio di nos amigonan, esunnan ku a keda a ku ta a ku tabata sa algo malo ta pasa, ku a keda ketu. Sí. T'esei ta e problema grandi. Esei. Enemigonan nos por deal ku nan, nos sa kon tin bringa ku enemigonan. Sí. Nos nos a semper nos a para fuerte, pero e silencio, e e pasividad di nos amigonan ku a keda ketu den. Esei ta hasi nan kómplise na promé lugá i esei ta e doló mas grandi pa humanidat i nos pueblo. Sí. Ser tu kampion, pan i sirko. Pan i sirko. Anto kon nos mes ta bira parti di dje si nos no paga tinu òf ora nos no ta paga tinu, nos mes ta bira parti di dje. Nos ta bira kuminda pa entretenimentu pa otronan, asta den nos sala di gobernashon. E ta tuma lugá. Nos ta bira kuminda pa entretenimentu. Nos ta bira e popcorn i e chips i e pinda totá. Di e show. Sí, sí. Di e show. Sí, di e show. Sí, awe nos, manera mi a bisa kaba, Mi a start wardando wardando bo yega, James. Si, nos ta den kareda. I mi a anunsiá tambe ku nos tin un programa variá awe, manera kustumber. Anto nos tin puntonan sumamente interesante pa trata. Mi ta kere ta bon pa nos, nos ta kuminsá bon, nos a kuminsá kaba, pero di e puntonan pa nos trata. Nos ta bay trata e charla legal, presentacion charla legal di Dòkter Richard Byron Cox. Anto di esey nos tin un un comunicado ku mi ta bai trese dilanti, mi ta bai les'é pa nos oyentenan i tur ku ta sigui nos. Anto djei James nos ta sigui un kòmbersashon riba e aktividat aki ku ta ku ta na kaminda. Ok, ban bai, ban p'e. Sí. E kaso di Boneiru na Nashonnan Uní. Un charla legal di un spesialista den lei i derecho internashonal riba derechonan, status i outodeterminashon. Bo a pensa algun bia Kon Nashonnan Uní por sostené Boneiru i kua ta e benefisionan di e trayekto di Bonaire Human Rights Organization pa pone Boneiru riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní? Bo a pensa esei? Dia 25 di yanüari 2026 lo tin un presentashon, un charla privá riba e kaso di Boneiru. Dòkter Richard Byron Cox, spesialista bishitante di Nashonnan Uní ku mas ku 30 aña di eksperensia di trabou na Nashonnan Uní, lo duna e presentashon, lo duna e charla aki. E presentashon lo duna un análisis legal di e status polítiko i konstitushonal di Boneiru bou di derecho internashonal ku enfoke spesífiko riba derecho di outodeterminashon. Prinsipionan di dekolonisashon i obligashonnan di e poder atministradó konforme e Karta di Nashonnan Uní i lei internashonal. Dòkter Richard Byron Cox ta un eskritor nasé den Karibe ku tin un PhD den Derecho Públiko Internashonal. E ta akadémiko spesialisá den lei, diplomasia, polítika eksterior i relashonnan internashonal ku estudionan superior kompletá den Karibe, Europa i Amérika Latino. E presentashon akí tin komo meta pa informá i empoderá esnan esnan interesá i representantenan di sosiedat sivil, klarifikando tur derecho, benefisio i kamindanan disponibel den e sistema di Nashonnan Uní pa trata ku kuestionnan kolonial i di derechonan humano ku ainda no ta haña debido atenshon i ku ta afektá Boneiru. E fecha ta 25 di yanüari 2026. E orario di dos or pa kuat'or djatardi. E lugá ta Business Center Bonaire. Mester tene na kuenta si ku ta trata aki di un seshon privá, esei ta nifiká solamente ku invitashon bo ta presentá e charla aki, anto despues lo tin un resepshon di kòktel. Pa haña un invitashon pa e presentashon, e charla aki, por tuma kontakto ku Bonaire Human Rights Organization den personanan di James, señor James Finis i señora Davika Bisesar Shaw. E number di telefòn i ku tambe ta WhatsApp ta 786 4576. Pues, e kaso di Boneiru na Nashonnan Uní, esei ta e título i e tema sentral di e charla legal di e spesialista den lei i derecho internashonal riba derechonan, status i outodeterminashon. E kaso di Boneiru, James, ta algu ku ta andando, ta algu ku a yega Nashonnan Uní tambe, anto ta bini informashon pa esnan interesá kon Nashonnan Uní por sostené Boneiru i kua ta e benefisionan di e trayekto di Bonaire Human Rights Organization pa pone Boneiru riba e lista. Anto ora mi bisa e lista, tur hende sa ku mi ta referí na e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Esaki ta un kredo ku nos a yega di, na mi bisa, resa regularmente den programa. Anto niun hende no por lubidá ni pensa ku ta algu otro nos tabata bisa. So esaki a ripití i ripití i ripití. Sí, James, konta nos un tiki di e e invitashon pa señor Richard Byron Cox pa e bini i tene e charla, duna e presentashon aki. Sí, Seti, ta algo tremendo, un oportunidat grandi pa pa nos na Boneiru pa tin un eksperto di e taya aki, di e nivel aki. Nos yei bin mas bia ku hendenan Boneiru, hendenan internashonal, nos sa esei, esei ta algu nos, pero biaha tambe nos tin algu ku ta un primisia nos bisa pa pa Boneiru pasobra tipo di tipo di ekspertonan si tin den e nivelnan aki no ta fásil pa bo haña nan den e área aki pa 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 yega Boneiru fásil. Pero tambe ta fácil pa nan yega akinan tambe riba tip tip di tópiconan asina aki, asina aki. So tópiconan asina aki un ta tópiconan ku e e e como se e e no mi se gobiernonan no e gobiernonan di Boneiru esun Hulanda ta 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 promove asina tanto pa pa e hendenan haña informashon na Boneiru. Sí, So sí. tur siman kai lama ba kuminsá kuantu hende di tur sorti hende ta drenta sali ministernan ku den gobièrnu na Hulanda pero ministernan a drenta sali tur hende drenta sali Boneiru tur siman pero tipo di informashon asina aki no ta yega e pueblo. Pa nos konopé na e pensamentu ku a ku ku mi a start kuné esaki ta kontrari di e pan i sirko ku ta ofresé diariamente na e pueblo, na e hendenan komun, di forma ku. Nan ta, nan no ta, nan no ta, nan no ta realisá mes, moe misa, kiko ta e realidat i kiko ta e aspektonan di, di, di nan situashon. Situashon basá riba Kosnan mas factsnan internacional, e base legal, e base di tratadonan, e base di derecho internacional. Anto esaki ta, pa nos e ta algo grandi pasobra nos ta haña, nos tin e posibilidad di experiencia un un persona di e taya aki, di e nivel aki na Boneiru. Anto nos ta, nos ta hende ku a traha den e, of hende ta un persona ku a traha. No den Nashonnan Uní mes tabata a traha den Nashonnan pa hopi pa trinta mas ku trinta aña el a traha na posishon alto un karibense ku ta tin posishon di liderazgo den den Nashonnan Uní. Ta fásil esei ta sosodé pero masha poko bia bo haña hende den nivel ei ku por ta dispuesto ta pa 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 join nos pa pa yuda kontribuí Na elevá, na konsientisá, pa informá, pa duna nos hendenan na Boneiru. Pasobra esei ta e meta final, pa informashon yega serka un grupo di hendenan na Boneiru ku tin ku tin ta kere ku por bin kambio. So, mi sa ku dor pena give up, pero tin un grupo grandi ku nos a sigui karga speransa pasobra nos no ta bai give up. So, nos give up. Ora bo kaba give up, lugar ta tin un posibilidat ainda, ta tin un chèns ainda, tin un speransa ainda. Nos tin un speransa, e speransa nos tin e gará, e ta mas grandi ku nunka. Anto p'esei aki tipo di persona asina aki por duna bo un back up, un informashon, pasobra hopi biaha bo tene ami papia, David a papia, Sete ta papia, a splika, pero nan a bisa si, nan no a skucha nos, hopi hende a bisa nan a skucha nos djaluna. Pero esaki ta pa hendenan. Ku a duda. Hendenan ku a skucha nos ta hopi konvensí. Esaki pa hendenan ku a duda ainda ku tin posibilidat. Pa tende di un otro. Sí, pa tin ku tin posibilidat pa kambio ainda pa Boneiru, sí. Esaki ta algu bon pa pa bo pa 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 haña informashon pa bo sa ku tin posibilidatnan real ku por Por ainda nos por hasi kambionan favorabel pa Boneiru su habitantenan a base di nan nan derechonan ku nan tin. Nos tin derechonan komo boneriano, hendenan nasí den e isla aki, hendenan di e origen, nos tin derechonan ku nos a nase kuné komo pasobra nase komo hende, sí, hende bo ta. Pasobra hende bo tin derechonan. E derechonan ei ta konta anke. Ku na kue bo hinka bo den un sistema ku bo no ta ke kontra di bo boluntat, Kontra trap tur regla. tur regla, trapa tur kos, anto tur hende a hasi manera komo masha normal, manera di pan ku seke na para papia aña den aña afó den, pero e e e base fundamental ta ta komo hende bo tin ñe, komo un boneriano ku ta hende, anto esei e e hopi importante nos den tipo di Momentonan asina aki bo por ya experiencia y tambe haci pregunta. Bien bien cu bo si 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 bo ta comprende un cos pasobra no bo tene nos papia hopi si mi sa hopi hende a a a confia y kere hopi hende a haci research di locual cu nos a papia. Mester tin mester hasi den crecimiento pa pa comprende kico mi ta papia hopi dje si. Anto usted a convence cu hey e koki ta asina ta pasobra bo mester lese bo mester comprende bo mester sa kico nos pero tin hopi hende no tin e e e tempo of no tin e habilidad of ainda no tin e curashi. pa bai wak. Of e pasenshi. E pasenshi tambe tin pa bai wak, pa hasi ku nan. Anto eri importante si bo por bo por bishita tuma kontakto libremente ku nos na e e WhatsApp ei of selular ei shete ocho seis kuater sinku shete seis. Anto eri nos tin email tambe Organization Bonaire Human Rights at gmail dot com. Tuma kontakto ku nos. Anto libremente en teoria nos ta pidi ku bisa ku ke partisipá, anto nos ta pasobra e kuponan ta limitá, no ta sèt e kos no. No bisa tur hende bini pasobra en ta bai, ta un espasio limitá e ta, 30 hende maksimal no por tuma, no por invitá henter Boneiru bisa bin yena pasobra tin un diskushon, en ta bai logra ayori no. Sí, sí, e ta komprendibel. Sí, entonces nos ta, sí nos ta pidi ku invitashon ri bo ta haña, bo ta sigurá un lugá ayori. Anto esei nos ta e idea di e kos ta ku pa bo pa bo presentá. Anto tambe nos lo tin mas eksperto legal tambe einan ku ta ku ta ku sa over di leinan bes, leinan leinan di nos islanan i hulandes ku tambe lo por yuda bridge e gap no. Pasobra ami ta spesialista di lei internashonal, lei kosnan pero esaki tambe tin hendenan ku. Ku bo pega den dos kosnan ei, e por yuda bo yuda duna bo un klaridat pa bo por sigui kana. Pero nos si sa ku nos tabata den e kaminda bon Sidney, den e kaminda korekto i nos ta nos ta na e punto ai nos ta na e momento aki. Ku ta algu tremendo pa Boneiru. Un parti tambe ku mi ta haña interesante ta E echo ku ta trata di un persona di área Karibe, e echo ku ta trata di un persona ku ta ku por lo general ta parse nos. E ta interesante, mi ta haña esei sigur interesante ku bo ta haña presentashon, bo ta haña un charla presentá pa un eksperto. Ku ta parse nos. Sí, ta ta parti di nos. E e e laga nos bisa e e barera ku hopi biasa tin den tipo di okashonnan, aktividatnan asina aki, e barera ku hopi biasa tin e ta na un mínimo. Pasobra práktikamente komo persona di Boneiru, persona di e área aki, área di Karibe, bo ta mira bo mes, bo ta skucha bo mes, bo ta hasi pregunta na bo mes, anto bo ta haña kontesta tambe di bo mes hendenan. E ta, e ta, e parti ei mi ta haña tambe unu. Sumamente interesante. Esei ta un di su lemanan tambe, e ta bisa nos ke ta nos tur ta ruman, nos tur ta karibense. Manera esei ta bisa, nos tur ta karibense, nos tur tin mesun destino, nos tur tin mesun kaminda di kana huntu. Ta p'esei nan ta e ta asina interesá pa pa sostené nos i tambe yuda ku e parti di yuda ku informashon. Ok, ok. Pues, bo ta bon bini, tin lugá ainda. Tuma kontakto libremente i sigurá un lugá. Sí, mi ta ripití e number di telefòn i di WhatsApp ta 786 4576. Djeinan bo por tuma kontakto ku señor James Finis òf Señora Davika Bisesar Shaw, nan dos ta di, tin mas persona tambe pero nan dos ta di Bonaire Human Rights Organization y cerca nan bo por laga sa bo interes anto bo ta haña un invitacion pa e presentacion, pa e charla. Interesante, no perdé. Nos ta bin pa un siguiente tópiko. Nos ta keda riba tópikonan interesante. Anto nos ta bini pa un tópiko lokal. Sa un tópiko, ya, no tin mas palabra p'e, lokal. E ta un pregunta. Mi ta hasi e pregunta habrí. na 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 oyentenan, anto mi ta hasié tambe na bo James, pa nos bai wak si nos ta logra haña un kontesta riba e pregunta. E pregunta ta, mi ta mi ta lesa e pregunta, anto despues mi ta menshoná tambe ta dikon mi ta hasi e pregunta. E pregunta ta dikon a move selebrashon tradishonal di kambio di aña di 31 di desèmber anochi 2025 fo'i playa anto mand'é otro kaminda. Mi a Bai wak si mi por haña publikashon, si mi por haña informashon, anto loke ku ami por haña ta djis un indikashon ku e ta kambia di sitio, anto na unda e lo tuma lugá, anto pa tur hende bini. i bin pasa e kambio di añ i saluda e aña nobo. No tin menshon di e motibu ku a kambi'é di sitio. Pues, esei ta e informashon segun mi ku komunidat tin. E pregunta. Na oyentenan tambe, dikon a move e selebrashon aki for di su sitio tradishonal? Ose, ami ta hopi dirèkt riba e parti aki, pasobra ami a eksperensi'é. Basta aña, hasta nos a pasa, ami a pasa fin aña kanti, un ta dia nos a protesta, mi a protesta aña 2014, 2015, mi ta mi ta mi ta ta bou, Bo tabata na e sitio? Si, na e sitio. Si, na e sitio ei bo tabata. Mi ta na e sitio di circulation pasando fin aña, pasa fin aña nan, dia nos a protesta sin ninga bai kas, dia nos a haña referendum y nos a logr'é tambe. Sa e mustra ora bo ta konsistente, ora bo ta determiná, anto tin bia bo por pasifikamente, no? Pasifikamente. Sin zunda yu hende, sin pleita ku yu hende, sin grita yu hende, sin bringa ku yu hende, sin hasi nada robes ku yu hende, simplemente mi ta sa mi derechonan humano, ku awor ki poko poko nos a kuminsá yuda pueblo boneriano sa, por bisa ku pasifikamente bo por mustra ku bo tin derecho pa algo. Esei tabata e fin ahi mi a pas'é den na playa, den den nan bisa ta Wilhelmina Plein, nos yama e Plaza Wilhelmina, Kanti Awe, henter Boneiru ta bin einan. Sí, e plenchi di parkeo. Sí, so keri, Kanti Awe, tur henter Boneiru bin hunto einan, e kos a bira un tradishon, a bira un tradishon tremendo pasobra. Mi sa tambe nos nos ku firma landa nos selebrá aña na kas ku kosnan ei pero tur aña bo ke bai aki bai aya pero esei a bira al final esei a bira un manera simpel nos bo topa hopi hende bo topa hendenan ku ku bo ta topa henter aña mes bo topa nan einan anto anto ta un bon ta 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 un bon bon manera pa por un sali un get together pero na un momento un momento hopi hopi krusial den bo sistema hopi hende nos a lanta ta un momentonan hopi importante. E momento ta, ami sa ku hopi hende tambe lo ta asina tambe, pasobra ami ta sinti mi kon un un boneriano ku a lanta famianan tradishonal, hendenan humilde, hendenan ku ku hasi kosnan bon pa e isla, a hasi kosnan bon, te mende esei ta e sistema nos ta lanta kuné, e tabata anto el a bira un tradishon, anto ami ku mi famianan, ku mi famia mi kende di mi famianan, mi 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 mama, mi tata ta na bida, ta einan kasi tur fin aña nos ta einan. Ami aña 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 2004 2024 pa 2025 ta prome bia ku mi a bai anto el a el a sorprende mi un poko ora mi a mira e kantidat di hende ora mi a mira sa e ambiente Ambiente tremendo sinti e ambiente el a el a sorprende mi pasobra el a parse un tiki tambe e festival di regata. E suña. El a parse Sí. e festival di regata tambe na e mesun sitio, etcetera. Pero- I pero- hendenan, sí. Pero esaki ta hopi hende lokal, hendenan Sí, di te sí. Rincon, hende di te Rincon a haci un tradicion bin te playa bin nan, pasobra ta algo. El a bira un tradishon. Awor, mi a nota prome ke e pregunta ta kiko ami tin mes manera di wak kosnan, no a sigui bisa nan, anke lokual mi bisa awe, hopi hende por no rabia ku mi, aki dies aña nan a komprondé, ora ku otro hende bin splika nan, ora nan mes, so hopi kon a splika dies aña pasá, hopi hende a bira loko riba di mi tòg, pero awor ki nan a komprondé, esunnan ku ta tin kurashi pa rabia ku mi, pasobra mi a papia algu públikamente. Ora ku mi bisa biaha mi bolbe bisa awe trobe nota ku ta tin un kambio hopi straño den e tradishon. Pasobra tabatin un show vuurwerk la start kuné. Tambe, si. La start sa di vuurwerk. Si, si. Si, vuurwerk. Vuurwerk ta un kos tremendo, no? Kos ku nos a kòrda dia kon dia ku Henk Kamp ta bai for Boneiru. Ta tin show y vuurwerk mi sa cuanto miles hen kamp ora cu la caba sea Boneiru den Hulanda henter playa wordo invita bin cante awa y toch vuurwerk a bay gol celebracion grandi pasobra Boneiru a wordo entrega na Hulanda si vuurwerk tabata no sa cu pueblo Boneiru gusta vuurwerk anto vuurwerk bon fin aña ta vuurwerk 31 december ta vuurwerk anto Vuurwerk a trese, nan a trese, nan a trese nos, ta nan a trese nos einan tòg. So, ta nos a, nos na e pueblo a organisá vuurwerk, ta gobièrnu a organisá vuurwerk, gobièrnu a paga pa nan hasi vuurwerk pa pueblo bin kanti awa. Show di vuurwerk. Show di vuurwerk. Si. Kemey nos tabata selebrá nos añanan di trastorno, nos a sufri hende ain. Pero nan bin, nan invitá nos bin fin aña, agensia bin selebrá tòg. Nos ta bai, tur hende ta bai, bo ya no nan a a a hendenan ku tin kurason duru pasobra nan a soportá, pero na na final nan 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 bisa oke laga no un aña mas di speransa, vürwèrk bai haltu nos tin un speransa nobo. Sí, i e i e i e kreensia ta di nos hendenan ku e parti di vürwèrk E parti di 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 klapchi, pagara, etc. Show ku ta bai haltu, zonido, e ta kore ku manera nos grandinan ta bisa, ta kore ku fuku. E ta kore ku kosnan negativo, meskos ku bula kandela tambe ta un parti di kore ku kosnan negativo ku ta rondona bo kurpa. Anto, na kambio di aña tin esei tambe. Sí, Esei ta un parti. Tin mas kos, sí. Sí, tema mi bay rápido, so tin mas tema, mi ke pasa dor tur e temanan ei, pero esaki ta importante pa parke tur ne. Dikon? Pasobra ta tin mas aktividat, tabata tin presentashonnan den parke, gruponan, tambe pastor sa bin duna bendishon fin aña te ultimo aña. Ke meni a bira un tradishon. Mi a ripará despues. Un caminda cu na ora cu mi a kere lo mira cu e cos a hende na pueblo a bira algo cultural no a para vuurwerk a para show y vuurwerk no tin show y vuurwerk pero hende nan a bin tog pasobra nan a costuma bini no tin show vuurwerk anto bo sa Sidney tin grupo di muchamonan a mi acorda mi a tin un conversacion cu un nan a bisa James bo sa nan ke para nos cultura nos tradicion awel nos mes ta pone nos mes show. Ok, ok. Bo sa ke a bisa mi, ami traha kiko, pero ami ku mi famia nos ta para sa henter nos ta mes ta pone nos show. Ok. Nan hasié tambe a seti nan nan ta kumpra nan kosnan, Dios ta sori a bin stel nan kos op, Si. hasi nan kos, nada ku nan nan pare pero nos si ta sigui kuné. Si. Bo sa den nivel, ami komensá mi papia kita so mi a pasa den eksperensia kuné, Ok. esei papia awe. Ok. Anto esunnan ku tin nan motibunan. Keda ku un motibunan, nos bai konfrontashon i frontal pasobra di miedu, kòrda te unda nos a yega, Sí. nos tin miedu di papia ku niun hende na Boneiru, ni na Hulanda, ni niun kaminda na mundu, pasobra nos sa nos derechonan, nos sa den ki unda nos ta pará. Ok. Esei ta problema. Sí. Si bo kere bo sabí, no ta mas sabí na mundu. No kere ku bo ta esei mas sabí, pasobra nos tur tin mester respetá otro, respetá kos. Awor hende ta simpel a bisa nan tin rèspèt. Rèspèt, gobièrnu no ta pone, nan ta organisa nan mes. Pasobra ta algu liber nan ta, ta un libertat e ta, nan mes kuma nan kosnan ta bin, nan ta hasi nan kos, nan pasa nan tempu pasobra nan sinti nan bon. Esei ta ta na final nos tur ketu hende sinti nan happy tòg? Awèl, fast forward pasobra tempu bai, nan nan a puru wak hende nan a sigui bin tòg. Nan a puru un par di kos, nan a puru un par di organisá un par di kos banda di dje. Wak ku nan pero nan un grupo grandi ke ta bin. E aña aki, laat mi bai kort direktamente kos, a bin un Kambio. Un kambio drástiko. Sí, kambio di sitio. Kambio di sitio. I invitashon. Invitashon públiko. Bo sa unda e kos a mi a kompron mi a realisá tin un algu ku no ta klòp. Of no ta klop, no tin algo ku a sali un tiki for, un tiki sospechoso. Nan yega un sospechoso. Kada hende tin saka nan mes som, papia na nan mes manera, bisa kiko nan ke di mi, ku ken ku nan ke, nan problema. Ta ora ku nan a pone artistanan internashonal, ku normalmente mester paga asina tantu sèn pa wak nan, anto nan ta bira, normalmente ta e after party show ku nan sa bin Boneiru, ta tin fiesta grandi pa artista na Boneiru. Despues di tiro. Despues di tiro. Despues di tiro. Despues di tiro sa ta. Pero bia ke nan a pone. Ora i tiro, anto por nada. Sí. Anto unda mi kos, ora mi bai wak, pero ta ken hasi ku kento? Mi mira gobierno ku skal, ku e e organisashon di gobiernonan a sponsor, mi di ahan. Sí. Ten ta ta gobierno su inisiativa pa pone algu kaminda pueblo tabata den, tabata selebrá su kos normalmente kulturalmente, di komo pone nan den parke anto. Sí, sí. Di kon a kambia sitio? Di kon kambia, di kon laga nan a bin presentá den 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 e parke. Den sentro. Kaminda nan ta tei tur semper. Kanti awa. Kanti awa. Sí. Anto mi pasa. Pasobra e awa tambe, awa salu tambe ta yuda. Bo ta mara. Ta yuda kore ku Sí, bo ta mara, bo ta Boneiru ta dentro di awa nos ta, ta den laman nos ta, ke men bo mara esei. Anyway, so tempo bai, mira tempo bai, pero no nada. Pero e koke importante pa bis'é awe, pasobra Kosnan ku nos tin para ketu pa wak ku ken nos nos a anda na Boneiru aki, ken ta nos lidernan i ki nan intenshonnan ta ku e pueblo aki. Sí. Ke manera lokual ku Boneiru e boneiano ta sintié felis kuné, lokual ta sinta kultura di dje e ta e ta e ta Kambiando. Boneiru ta manehando, boneianonan ta manehando den tur e situashon difisilnan ta nan ta kreando nan kosnan pa nan keda tòg happy. Bo ta kit'é fo'i nan kon intenshonalmente ta, mi a yama intenshonalmente pasobra ora mi a mira e E e sponsornan anto a mira e kos mi a bisa anto si anto abo investigá ami a investigá mi a komprondé mi a papia pasobra mi ami tin bia mi no tin tempo di buska investigá mi a komprondé un kos bis'é anto mi a komprondé bis'é anto mi ta mi ta reta ken ku tabata puntra mi diskutí ami tin problema esei ami a nota esei anto mi a kere e tabata na ku e tur hende ku a bai bou na Boneiru pasobra yunta tin un artista djedosor. Ora ku tiro ta tira. Artistanan yega despues dos or na mi kasa. Kende tur hende sinta warda. Riba kustumber. Si, tur hende sinta warda e artistanan ku nan klòknan ku nan bin tene. Tiro tira nan a sinta warda artista. Si. Normalmente nan sa pasa tiro kanti awa huntu, selebrá huntu. Nan so sinta un kaminda den mi sta pariba ya. Si. Leu fe kame. Anto parse, esaki mester a kuné pasobra tempu bai. Si. Parse ke sentro di siudatnan ta di boneriano mas anto. Tòg, ke bai boneriano bo bai den su sentro di siudat bai selebrá maske un bia pa aña. Pasobra bo bai wak awor ke ken por kome kanti awa na ken por gasta sèn, ken tin ta doño di tur e lugánan kanti awa ei. Pero ta p'esei mester a sera nan, pasobra e doñonan sinta ke pasa aña den nan den nan nan lugánan, nan bai selebrá otro kamin. Mi sa, sa pregunta nan por hasi, pero esei no a ser un tema despues. Esei ta mi a papia hopi, pero mi ke pa bo trata un par di tema mas ku mi. Mi mi a wak e parti ei, anto loke ku mi a mira tambe ta reklamo, reklamo i sugerensia di hendenan ku a asistí. Mi tambe a asisti, pero mi a asisti basta lat, pues leu despues di e cambio mes mes mes. Esey tambe ta riba custumber, pasobra na e momento di tiro bo ta bo ta verwacht algo otro. Anto mi a compronde cu tin hende a sinti falta di, por ehempel, un pastor pa bendiciona. Pero hendenan a sinti falta di palabranan inspirativo pa e aña nobo ku ta bini. Komo gobernante i representante di bo pueblo, bo sa e retonan ku bo pueblo tin. Anto bo sa e situashon ku bo hendenan ta den. pa nan sobreviví. Anto komo representante, anto mi ta referí solamente na gobièrnu, pasobra tur esnan ku ta dirigí, tur nos gezaghebber tambe, tur por a sali di nan banda tambe pa palabranan inspirativo pa e komunidat. Kon nos ta bayendo drenta 2026? Kiko ta e retonan ku nos ta mira dilanti, anto kon posiblemente Huntu komo pueblo, uní komo pueblo nos por pasa den e situashon ei. No tabatin e parti ei tampoko, ni bendishon ni palabranan inspirativo pa un komunidat ku ta sobreviviendo. A laga nan na kaya i kue nan den un trampa. Esei ta mi konklushon. Sí. Esta kos pa para ketu na dje. Ta kos pa tene kuenta kuné i mi ta spera ku ta tene kuenta kuné pa un próksimo bia. James, mi ta pasa pa un siguiente punto, rápido. Kompetensia di ensayo. Hopi hende na nos isla konosé e palabra ensayo, nan no konosé e palabra ensayo, nan konosé opstel. Bo si ta di skol, bo ta lanta siñ'e. Opstel ta e vershon na hulandes. E ta un essay na ingles, anto e ta un ensayo. E ta e e opstel ei ku nos ta traha tambe na skol. Ko skol sekundario prinsipal i tin bia skol primario tambe. Un kompetensia di ensayo, un kompetensia di opstel pa hende muhé adulto i mucha muhé. Konta mi algu en breve, un pregunta spesífiko ku mi tin, kiko ta tema di e ensayo? Sí, tema ta Nos bos, nos futuro. Nos bos, Mi bos, nos futuro. Ke manera di bo bos signifiká ta bo derecho, bo tin derecho di ekspresá bo mes i esei naturalmente ta duna bo forsa ku bo por influenshá bo futuro i nos futuro, futuro di un henter un pais. Esaki ta den kuadro di e Nashonnan Uní ku tin un konferensha di hende muhé ku ta kaminda hende muhé ta un parti hopi importante den e desaroyonan mundial i tambe ta un forma hopi prominente na Nashonnan Uní i esaki ta nos ta hasié pa por duna un hende muhé di Boneiru e posibilidat di por join nos den e un konferensha di hende muhé na Nashonnan Uní na mart benidero. Esei anto e e e tempu pa por of tempu nos a alarga e tempu ta awor ki te dia sinku di februari por hasi por manda bo ensayo of manda bo opstel esei ta loke nos a Dia sinku di februari. Dia sinku. Dia sinku di februari Dia sinku di februari bo por manda ainda anto riba esei bo por haña e. Kuminsá bo por wòrdu skohé pa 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 bai eksperensiá e e mundu di internashonal Nashonnan Uní ku ta basá komo hende muhé. Anto si si bo ta mucha yòn tambe ta posibel anto ori di mes ori el sa wòrdu kompañá pa su su representante legal. Na e momento ku si e gana, si e ta bai, naturalmente. Si e ta menor di edat, e por wòrdu kompañá pa su representante, su mama òf su representante legal. Esei ta en breve, ta algu interesante pasobra ta algu asina ki mi kasa nunka no a wòrdu organisá pa un organisashon, mi bisa di nos mes, di nos hendenan mes di Boneiru, ku nos mes forsa. Si no tin niun otro misa otro liña di pensamentu su tras ku bo tin kai bo tin ku traha algu den esaki ta bo mes libertat kon bo ta mira kon bo ta mira ku bo por aportá hende muhé por aportá na Boneiru su futuro. Tin sorry ku mi ta hasi pregunta riba dje ta e ta pa e informashon ta kompleto tin kriterio di idioma? No, to, no si, tin kuater idioma bo partisipá den, Papiamentu naturalmente, Ingles, Spañó i tambe Hulandes. Tur e idiomanan ku e idiomanan prinsipal na Boneiru, den tur kuater idiomanan bo por bo por bo partisipá den. E no ta. Ok, bon, bon. Mi ta, mi ta imaginá mi ku lo tin un hurado ku tin e trabou duru di bai pasa den tur E opstel ensayonan aki, anto pa bai skohe esun a base di un kriterio naturalmente, esun ganador. Ok, mi ta imaginá mi tambe ku despues ora tur ta kla, por ta ta bai pensa tambe riba manera pa publiká etcetera pa e pa e pensamentu, e kontenido tambe bira konosí pa un grupo muchu muchu mas grandi. Sí, ok. I nos ta yegando, pero mi ta mi ta mishi ku dos punto mas den kabamentu. N'e momentunan aki tin un periodista, un investigadó, un sineasta, ta un persona ku ta traha sine, un sineasta, su nòmber ta Audrey, anto e ta realisando un dokumental tokante bo persona, James, tokante señor James Finies i e lucha di pueblo di Boneiru despues di dies dies dies. Sí, sí. N'e momento ku esei ta. Sí, andando, sí. Sí, e ta formando su mes. Sí, ta algo spesialmente despues di dies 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 pasobra mundu aifó no sa kiko a pasa na Boneiru despues di dies dies dies. Asta den Karibe hopi hendenan ku nos a papia kuné, ku nos a enfrentá no tabata sa kiko a pasa despues di dies dies. Nan a pèrdè tur kontakto ku e islanan aki mes. Anto nan no sa kiko a pasa. Anto esaki ta un di e sorpresanan. Lòs for di esnan ku ta bini pa simplemente bai bou di awa. No, e buceadónan. No, sorry, mi papia hopi tereno. Pero eseinan no ta hopi interesá den e parti, den e status. No. Den e No, esei parti di struktura. e diversnan ta un hendenan ku, pero esei ta un grupo Masha chikitu na mundu, anto pero sobra hendenan na mundu no sa, ni den Caribe no sa. Anto esaki ta un ta un periodista ku un reportero ku a keda altamente sorprendí pasobra konosiendo Hulanda ku ta un pais ku ta asina liberal na mundu, asina delantá den Papia over derechonan, nan ta nan eerste rij a papia over derecho ku tur kos, anto nan anto pa ta eksperensiando algo asina ku ta asina skondí na pa mundu, anto den kaso ei nan e ta trahando riba un dokumental, un dokumental ku ku ta ku ta e ta basta avansá. Esei ta un par di tempunan, e dianan aki e ta na Boneiru, ta hasiendo investigashon i filmashonnan over di esei. Anto e ta algu importante pasobra nos sa ku pa Boneiru, hopi hende yega bin Boneiru, mi sa ku mi mester a invitá mi vários bia di e komo se e reporteronan hulandesnan, pero hopi bia nan tin nan. Nan nan kos traha kaba na redakshon, redaktie. Bo ta hasi un entrevista, anto nan usa un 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 zin den nan konteksto. Na direkshon, na narrativa ku nan ta mantené. Pero esaki ta algu presisamente dediká na lokual ku ami a kuminsá bringa p'e na 2010. Pero no es eso, pasobra ta henter Boneiru ta ta pasando den dje. Ta un situashon Boneiru ta e ta na final ta wòrdu resemblá. Entonces esei ta e e kos. Tur hendenan ku a basa den nan sistema na Boneiru, esei ta bon. Bon. Seti? James. La kaba? Nos a kaba. Mi ta mira direktor ta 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 bisa nos ku nos a kaba. E trayektoria di Nashonnan Uní. E ta kontinuá? Sí. I e ta kontinuá na fin di yanüari aki. Sí, mi ta sera kuné ora. Sera kuné? Anto gradisí nos oyentenan i tur ku tabata huntu ku nos, ku ta huntu ku nos i tabata huntu ku nos awe tardi. Sí, e aña aki ta e aña desisivo. Boneiru su kaso ta den nos nos splika. Tabata a pasa tabata di man di un grupo di paisnan ku a tuma e over, traha Nashonnan Uní. Nos ta bai bèk Nashonnan Uní fin di luna aki pa un par di luna pa pa kana huntu ku nan e e kaminda den Nashonnan Uní ku Boneiru su kaso. Esei ta e notisia, nos a hasi e notisia pero esei ta e plan pa e siguiente tempunan ku bini aki. Anto esei no di mes, nos lo bai tuma nota di dje den tempunan ku ta bini aki. Sidney danki pa tabata un nos tardi tambe oyentenan. A spera ku tabata un tardi informativo i sintonisa nos djaluna bek na mesun ora na mesun emisora pa un programa similar. Pasa un felis atardi. Chao chao.